Na mi kuminsá na bisa sneki ku ya 6 aña a pasa ku nos a pèrdè un oportunidat di oro, un, no, un oportunidat di diamante. Bon, e tur loke a sosodé despues di tur e lisitashon ku tin, tur intento di kontrato, ningun no ta igualá loke tin riba mesa, firmá i seyá kaba ku Guangdong Zhenrong. Muchu ménos super'é, esei ta unu. Pero si bo bai purba komprondé tur kos, bo no ta bon kla si bo no realisá kiko ta e agenda prinsipal. E agenda prinsipal ku Hulanda tin i algun di élite riku aki na Kòrsou ta pa sera refineria. Anto, bo komprondé esei bon, bo tambe komprondé di kon kada un bia den e solisitut nan ta skohe pa un partner ku nan tin sigur ku ta swak. Unu ku no ta bai run refineria, ke men di ora kuminsá, hasta si e kuminsá mes, e ta dal vla, saka vla te ora kos pega, anto sera. Anto ora nan bisa komunidat, tin un kos aki, awor ku si a bira tempu pa nos sera refineria. I ta esei ta agenda di diferente di nan tras di kortina, e mannan ku, nan ta bisa na spañó, la mano peluda. Bo tin gruponan grandi di interes ku ta ser representá di Greentown, bo tin Lighthouse, bo tin komersiantenan di haf di Rotterdam, bo tin Kas Real, bo tin aki nan diferente di gruponan di medio ambiente ku tambe ta den real estate, espesialmente pa bou di refineria. Nan tur ta interesá den siere di refineria, algun di nan pa haña e terenonan e i di haf, pa nan kosnan, otronan pa nan balor di tereno subi, etc. Esei, anto bo ta tende nan ku tur sorto di ekskusa ku medio ambiente, ku tur kosnan. Wes a kaba di dikta veredikto un par di tempu pasá, kaminda esun ku operá e refineria definitivamente tin di sòru pa kumpli ku normanan di medio ambiente. Shell aña pasá a dikta un sentensia históriko. No Shell, Den Haag, Korte na Den Haag, a dikta un sentensia históriko. Ku ta nifiká ku bo tin komprondé ku esei ta un gano.